Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammad. Mo bann frer, mo bann ser, imazinn zot, malgre ki nou dan konfinnman, malgre ki nou dan Ramadan, esey zis imazinn zot, pans zot dan enn lekours, pe galope. Zot pou bizin fer letour enn lapis. E kan zot pre pou apros alafin sa lekours la, seki nou apel dan zot dernie lign drwat final, zot performans dan sa lekours la pou depann lor zot performans dan sa dernie lign drwat final la. Li lozik, nespa? De lamem manier, Ramadan, nou finn ariv dan lign drwat final, setadir le dernie 10 lanwit. Dernie 10 lanwit pli inportan, pli benefik spiritielman dan nou lavi, ki nou pe viv la aktielman, ki nou fini rant ladan. Li telman inportan sa lanwit la, ki selon enn hadis, Aisha radiyallahu ta'ala anha raporte ki zame li pa finn trouv Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer ibadat dan enn tel nivo kouma li fer pandan sa 10 dernie lanwit la. Dan enn lot hadis, nou mem aprann ki li distans li fizikman avek so bann madam, avek so bann epouz pandan sa 10 dernie lanwit la. Malgre ki li ti meyer epou ki ti kapav existe, malgre ki li ti meyer kreatir ki ena enn valer espesial opre d'Allah, me an depi de tou sa, li ti pe miltipliye so bann ibadat pandan sa bann lanwit la. Non selman li miltipliye so ibadat limem personelman, li ti pe mem lev so bann madam, so lafami a enn moman done, pou egalman pou ki bann la konsakre zot dan ibadat. Dan Soura 89, Al-Fajr, Allah Ta'ala dan deziem verse dir, "Wa layalin ashr." Allah Ta'ala, setadir, pe fer serman lor 10 lanwit. E selon lopinion plizier savan, se 10 lanwit, dernie 10 lanwit de Ramadan, lor la ki Allah Ta'ala pe fer serman. Ankor enn fwa, nou trouv Profet inn met lanfaz lor la, Allah Ta'ala egalman fer serman lor la e li met li dan Koran, dan Soura 89, verse 2, afin ki nou konn li. Sa, ankor enn fwa, li demontre nou linportans sa 10 dernie nwit de Ramadan. Si nou kontign refer nou a Koran, Soura 97, enn soura bien fasil ki zot tou mo sir kone, Sourat Al-Qadr. Allah Ta'ala fer nou kone laba, se kwa Laylatul Qadr. Dan sa 10 dernie lanwit la, nou ena enn trezor, nou bizin dir, enn trezor inestimab, enn valer inestimab, pa kapav kantifie li. Ena enn trezor dan sa 10 dernie lanwit la, Laylatul Qadr, kot la Allah Ta'ala limem dir nou, "Laylatul Qadri khayrum min alfi shahr." Ki li pe fer nou konpran la? Sa lanwit la, an term de valer, an term de benefis ki li aporte a nou, li pa 1000 fwa. Sak enn aksion ki nou fer, li pa vo 1000 fwa. Li mem pa vo 1000 mwa. Laylatul Qadri khayrum, Allah Ta'ala dir nou, li meyer ke 1000 mwa. Wi. Sak enn aksion ki nou fer, so valer se pa 1000 mwa, me meyer, li boukou plis ki 1000 mwa. Konbien li ete exakteman, sa se zis Allah Ta'ala ki kone. Me li pe fer nou kone ki li meyer ki 1000 mwa. E sa, li trouv dan enn de sa bann 10 lanwit la. Se zisteman lanwit kot Koran finn desann, kot Allah Ta'ala finn revel Koran. Se sa lanwit la sa. E donk, nou trouve Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam limem, ki kantite li ti pe devoue pandan sa 10 dernie nwit la, e nou isi, an swivan so sunnat, nou sipoze devoue parey. Egalman, si nou anvi gagn sa trezor inestimab, gagn Laylatul Qadr, a ki pwin nou sipoze pe devoue nou? E la, enn de bann konsey pratik, pas nou lavi, pas nou lazourne dan enn tel fason, afin ki nou ena sifizaman lenerzi leswar pou nou konsakre nou spiritielman a Allah Ta'ala. Par exanp, si nou ena enn travay ki pa irzan, pa inportan, me nou ranvway li. Nou gard nou lenerzi, pa donn nou lenerzi dan bann kiksoz ki pa irzan, ki pa inportan. E sirtou la, ki nou an konfinnman, donk nou pe travay mwins, ou sinon nou pa pe travay. Bref, nou ena enn tipe lenerzi anplis ki normalman nou ti abitie ena. Me met li dan sa 10 dernie lanwit la. Egalman, planifie nou bann bon aksion ki nou pou fer a la tonbe de lanwit. Par exanp, kouma ler Maghrib koumanse ziska Fajr, se samem lanwit la pou nou. Donk, planifie nou bann bon aksion, tel ke zikrullah, lir Koran, fer nafil, fer tarawih, me pa selman bann aksion spiritiel, nou kapav egalman bann aksion mondenn ki benefik a lezot. Bref, tou bon aksion, ki li swa lor plan spiritiel ou mondenn. Nou planifie li. Nou kapav donn, par exanp, donn enn bon konsey a enn dimoun, ansegn enn manm de nou lafami enn parti de din, tousala se bann bon aksion sa. Donn enn bon konsey, koz bien ek nou paran, rapros nou avek nou paran, tou bon aksion ki tom dan Laylatul Qadr, li otman benefik a nou, li benefik plis ki 1000 mwa, kouma mo finn explike. E Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, swit a enn kestion de so madam, Aisha radiyallahu ta'ala anha, ki demann li, si zame mo gagn lanwit de Laylatul Qadr, alor ki to konsey mwa fer, ki mo sipoze fer? Profet rekomann li enn formil bien sinp. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, to pardoner, to kontan pardone, alor pardonn mwa. Enn formil, Profet ti kapav konsey li boukou bann ibadat, boukou pli avanse, boukou pli sofistike, me li konsey li sers pardon d'Allah. Sa dan limem li enn formil sinp, dan enn ti dwa bien sinp ki nou explik li, me egalman li demontre a ki pwin li inportan nou sers pardon d'Allah. A kisannla Profet pe dir sa? Pa a enn sahaba, a mama de bann krwayan, de bann krwayant. A li, Aisha, enn kreatir de pli pir ki ti kapav existe. A li, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konsey li sers pardon d'Allah si zame to gagn lanwit de Laylatul Qadr. Donk, dan lapratik pou nou, sa 10 dernie nwit la, kan nou pe fer ibadat, enn bon parti nou ibadat, ki nou pas li dan Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Si, kouma ou kone, lavi li inprevizib, nou pa kone ki pe atann nou dan le minit ki swiv. Si, alhamdulillah, ou'nn resi trouv sa 10 dernie nwit la koumanse, ou pa sir ou pou trouv li deroule. Si ou'nn resi trouv li pe deroule, ou pa sir ou pou trouv li pe termine. Si ou pe resi trouv li termine par lord Allah, ou pa sir ou pou retrouv li ankor. Donk, otan an profite moman aktiel ki nou pe viv la, le 10 dernie nwit, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.